What we will do, iko enda kanisa wate na wate abanje na uli bagagete ese wodi yeye ni njende oversight manager. Oversight manager okolega sino mo MCA. So that tuate byo mo MCA nero to tebi bintu. Chibesi jito ekaro mo MCA ocha kuchiewa ninje ngoje kanisa ana batebinire ngatuaewa nande ngasichi gokora nande gasiye gokorwa nacha nabatenja akoleki onye teri gokorwa nabatebi chibesi chenu chialiro ngwana ine enchera nero ngoja koyo umole capacity ese karoko gendo gochugutara onye ne para gwachikorora tali oko gendo na maino bosa ntutagete tutware chikamera chito okoro kipare iyo tokulirie para we check onye para ke wendete kubekwa makarabati 18 baba buli wikaga 18 onye ne kirasi ge kwaga chwe ECD center tumanye tenge drawing ye yarenge 30 by 30 wakugenda wakonyora geri 30 by 19 wakoteba geri 30 by 19 toiwana nje. I hope mwanzi kumanya na understand gasi eno niki